Ee, yaafo de mi yeggutu, wallahi mi yeggutu. Honno way to anndi na o WhatsApp ɗon woni yeeyirde jooni. Mi change no numéro. Mais c'est pas grave, mi naɓante yeri luttuɗi ɗin ɗo. Hii, parce que hari goɗɗo goo no ɗo ko labaaɗo kadi ko non ɗon soodaama déjà hannde. Kono mi naɓante ɗo kadi goɗɗo goo no ɗo. Mi naɓante, si tawi ɗin ɗo welaali ma, a komandoto. Yaafo, fii Alla Amadou. Naati ka page an lan publie hannde numéro no dow ton. On ɗo woni fii numéro basinji ɗin ni, ni quoi. Ko ɗo mi ɗon lan noddude wonɓe lan ɓen heɓude. Yaafee de. Ah, honno way, a yurike lan nana ton. Marsude nana ton, famille ɓe fof ɓe jam. Min ni, oo ɗoo WhatsApp, sa winani lan ɗoo, mi anndata. A naɓiray ka honno, ka addirɗaa code on ɗon, ko ɗon windiranta lan, parce que mi yiɗa waɗi sali 18h39. Merci beaucoup. Complément on ño'aama, kono aray o arrivage on ɗo, aɗa mi faala ɗuɗɗinde dongal ngal quoi. Ko ɗum waɗi. On jaaraama de. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray hiɗen salmini yimɓe ɓen. Hiɗen mari sujetji. Anndi mi haalni yimɓe ɓen kala marɗo preuve haray ɓe contactan ka privé mama, maman de célibataire, je suis là. Donc, hiɗen mari sujetji bus waɗeteeɗi, mais hannde la yiɗo vidéo e sœurjo men jooɗoriiɗo hella Amérique, leydi Amérique, mo fof anndi, mo aduna Allah fof anndi hannde, parce que ko non o expliquerani jama on. Donc, mi expliquanan ɗo fii programme seeɗa e côté makko. No gasa ko troisième fois waɗugol vidéo fii makko kanko quoi. Mais mi yi point mum hannde vidéo live makko, parce que Allah an ɗaani. Kenente ɗoyngol ngol Allah, mi ɗaanoto haa mi ronka anndude kono mi gira tawra mi. Hara yeego mi waawata yaafe. Hakkunde Allah hara lan publie conci. Mi publie ɗi mi waɗa silence mi ɗaano. Mi waɗa silence mi ɗaano. Yaafe. Donc, haray, hannde ko fii ɗum ɗon nde yewtude ɗo. Ɗon anndi o sujet ɗa, donc jaka buy no mari siga ɗin programmeji, kono ɓay haalaama hannde kadi woɓɓe no noddude lan, inna lan ko ɓuri ɗum no waɗde, ɓuri ɗum ɗon toode, naati ɗo, yalti ɗo. Mais ɗum ɗo fof en aray e janngo, hiɗen mari goɗɗo duwaaɗo, parce que on ɗo wi'i, parce que kadi haala kan mi waata arde min tun mi explique ka ɗo, parce que mi faljay. Mais kanko o wi'i o aray o explique e ko suddiiɗo heɓi problème seeɗa e fee goɗɗo. Mais ko janngo, si Allah jaɓi e lundi, parce que hannde mi heɓataa tan fii ɗum ɗo. Donc, haray hannde ko fii o sœurjo men Fatou Ñiilu e sista, parce que mo hecci lan ko jaajiraawo an, ko mo mi teddinta kadi, miɗo duwa mo kadi jontude respect, mais e yewtay woni, parce que hannde si yewtindiraaka piiji gono ton, ko e ɗaynindire quoi. Donc, o yaafoto non, acca hakke, mais bon, hannde mi yi vidéo ma live, mo waɗɗa fii miñan ma Ousmane Ñeeloy. Innuɗa o jombi, haray ko teddungal e mon Ousmane Ñeeloy, o jombi ɓe deuxième femme ma. Imo condamné à 2 ans ka prison, o jombi deuxième femme ma. Ousmane Ñeeloy. Hari Fatou Ñeeloy wi'i, sista Fatou Ñeeloy wi'i, himo jombi, mo mari ɓeyngu goo, on ɗon no mari mo deux enfants, jiwo e ɗiɗoy. Oya ko tokra makko, oya ko tokrawo e mo ɓe weldidi, nenirawo mo ɓe weldidi ton. Jooni non Fatou, sista Fatou Ñeeloy, min miɗo inni haray Ousmane Ñeeloy no mari chance. A condamnama 2 ans de prison. A heɓi jombo mo ƴetto ɓiɗɗo mum okka ma. 2 ans de prison, a heɓi kadi ƴettuɗo ɓiɗɗo mum okka ma, on kadi ko leeɗe porto jooɗi. Haray min nay Ousmane Ñeeloy heɓi chance. Si tawi non condamné ɓen fof ko ɗum ɗo heɓata. Haray ko ɗum woni chance njano, parce que fii honɗum himo ka prison. On ƴetti kadi jiwo goo, on jonni mo, himo jogii jiwo goo. On non no jotani mo deux enfants, rewo paykoy ɗiɗoy. Mo jotani mo ɓiɓɓe ɗiɗo. Ko fii on ɗum waɗi han jombitanɗo Ousmane Ñeeloy mo ka prison. Himo defi ñiiri, o ñaama, o alaa nde ñaamude. On jombi mo ko kanko, on debbo ɗon, kanko e hombo fijidata. Ousmane Ñeeloy no ka prison. Hay ɓeyngu makko tun no mari taw souci. Ko Ousmane Ñeeloy soki kon taw mo mari hannde souci ko alaa, parce que lewru wooturu ɗum wonaa e balɗe ñallal. Duuɓi 2 wonaa e lebbi 2. Jooni non kanko mo o wonda e moodi makko, on souci no nangi mo. On miijo no sonji mo. Ƴetton kadi ɓay ko an yewti. Ko an wowli, mi waata wiide a fenay. Kono ƴetton kadi jooɗiiɗo leeɗe Porto jonnon Ousmane Ñeeloy. Wi'on Ousmane Ñeeloy yo jombu deuxième femme. On ɗon no maapi moodi makko no soka no prison. Ƴetton kadi debbo goo jonnon Ousmane Ñeeloy. A wi'i on ɗon ko leeɗe Porto woni. Mais min, mi innata ko fenaande, mi innata ko goonga. Parce que mi sikka hannde goɗɗo heɓay moodi e ɓeyngu, hara on ɗon heɓa mo jombata, tawa an hiɗa waɗa condamné 2 ans de prison, tawa a heɓay ɗon jo inno hi min miɗo hiɗuma yen jombindir mi habbo ma. Parce que fii honɗum mi innaali heɓotaako de, parce que alaa ko alaa sabu, alaa kadi ko Allah waawata. Mais hiɗon du'anoo calculde fii ɓeyngu Ousmane Ñeeloy, ko honɗum, honno kanko situation makko woni yaarde fee Ousmane Ñeeloy, ko honno situation makko woni yaarde fee o programme mo innuɗaa ɗo Ousmane Ñeeloy jombi. Deuxièmement, min mi hoolaaki Ousmane Ñeeloy jombi wonɗo leeɗe Porto. Mi hoolaaki ɗon, sista. Miɗo anndi non, o heɓay non no gasa, inno no faalaa mo, ɗum ɗon mi yedda. Parce que Ousmane Ñeeloy o kaana. Parce que ko naɓi Ousmane Ñeeloy prison ko seke ko anngal nantondirgol e mooɗon e faamondira heɓa hakkil ko golliron mo waawon wallirde hoore mon. Ko ɗum ɗon naɓi Ousmane Ñeeloy prison. Ousmane Ñeeloy na hoore itti. O yennu. Ko hoore hunduko makko kon naɓi mo. Mi arno kadi mi inni accee yennugol. Min ni hoɓɓe no ton sa yenni ɓe, ɓe yaafantaako ma. No woodi ɓe yennata haa yahon haa nokku goo, mais mawɓe hoɓɓe yennetaake. Sa yenni hoɓɓe goo, ɓe accanta o tigi. Donc an, Allah waɗi ɓe innino ma Conakry, a yaltata Conakry. Allah waɗi a suuɗike. A suuɗike, ɓay hari min miɗo maapani ma. A suuɗike han Allah sortima e ɗum. Ɓay miɗo anndi min ko mi debbo, min ko mi gorko. Ko si loowande fettaali. Si kural waɗi hito, ko billahi pat en acceeɗe. Parce que a wowlino en ɗa hulata, kono ɓay woni hiɗa ɗaɓɓiteede. Allah reenima, a suuɗike, ɓay a suuɗi, hiɗen anndi an tigi a wowli, a suuɗi. A suuɗike, a yalti, a ari Amérique ɗo. Jooni ko no marɗa problème? Kono miñan ma hettora toujours ka, kono ɓeydira kadi grave e hoore problème ji ɗi jogiti ɗon, e ɗuuɗude e problème ko jogiti ɗon. Anndi problème, hoɓɓe no an hiɗa yawiti problème. Hiɗa yawiti problème mo alaa preuve. Si tawi bete e mon hiɗa jogiti preuve, miɗo wayno de wonu darto e hoore preuve ma. Mais hiɗa yawiti problème mo alaa preuve. Waɗɗo très attention, Ousmane Ñeeloy wata jombude ɗiɗaɓo. Himo waɗa 2 ans a condamné. Ɓeyngu makko no jooɗi no horinoke fii on souci ɗum. An hiɗa jooɗi Amérique ɗo, hiɗa defude bimbi e kikiɗe, hiɗa ñaamude, hiɗa waɗde live ji ma, ɗum alaa kupude. Ƴetton kadi deuxième femme, rondon kadi ɓiɗɗo ɓeya, jiwum ɓeya kun. Bonande ma Allah e angal needi Ousmane Ñeeloy horni ɓiɗɗo ɓeya on. Ɓeyngu makko. Parce que sa wondi e moodi ma, hiɗa hiɗi moodi ma, tawata o nanantaama. O yennay, o waɗay piiji ɗi tawata wallahi ɗin ɗon piiji welataama. Parce que kala jombaaɗo wondi e moodi mum, a hiɗi moodi ma. A hiɗa yo waɗu problème tawata a inna yo accu o ronka accude. Parce que min ko yennayno ɗon, min na ene ɓe alaa mawɓe, ɓe kan alaa, kan ene, o ɗo Ousmane Ñeeloy alaa ɓeyngu. Parce que min si moodi a yalti yenni ɗo goo. O yalti o yenni ɗo ɗiɗi. Tataɓun ko wallahi so o yenniti men seeda e ɗiɗi, men wonda ɗiɗi hara o yennaali hoore debbo. Tati men seeda. Parce que haray miɗo anndi so o heɓi problème ko e min ɓurata tampude. Parce que hannde ko ɓeyngu makko ɓuri tampude. Kanko mo ka prison. Ɓeyngu makko tunno ɗon ko souci, ko miijo, ko dangagol ɓiɓɓe. Ko maapagol, ko defugol naɓa, ko ñaama. Ɗum no fof ko kanko woni waɗde. Donc an a yalti a wi'i ɗo Ousmane Ñeeloy no jombi deuxième femme. E sista Fatou Ñeeloy. An kadi a waɗa e ɓiɗɗo ɓeya on piga crise, himo maapo e moodi makko no yaltira. Yalta kadi inna himo jombi deuxième femme. Jooɗiiɗo leeɗe Porto kadi a suɓɓeɗa pays ji ɗin fof inɗa kadi ko France o jooɗi ka ko Europe. Mi sikku Europe inuɗa jakankeejo kadi. Suɓiɗa kadi pays ji ɗin fof wi'uɗa ko diwon ko Europe woni. A faala ɓeyngu oya yo yanu crise. Miɗa anndi ko wona goonga, a haalay tun woni ɓay ɗen anndi. Anndi si goɗɗo no mari problème, o haalay haalaaji goo fii moningol kawte hoɓɓe goo quoi. On faami? Donc, mais min mi hoolaaki. On waata ƴettude ɓe debbo goo, jonnon on ɗo. Accu o réseaux sociaux ko han seeɗa ni. Ko han seeɗa ni. Nden ñande mi yi'i ɗo vidéo ma live ɗiɗa waɗde. A waɗi ɗo vidéo ji, mi yi'i vidéo ma, vidéo direct ma on. Nden ñande ɓay tun tawi ko équipe goo aranɗa. Wonaa Alay Sellu aranɗa. Ko wallahi ko jel wonno ma suivude. Parce que ɗa anndi hannde réseaux sociaux ko ɓe anndi ko sa addi problème ji, e sa addi yehoyreji, e sa ari a attaque goɗɗo, ko ɗum ɗon ɓe anndi ndaarugol. Kono sa calcule ndaaru vidéo ji ma ɗin fof, ndaaretee ɗin haray innde Sellu Dalen no e majji. Sa tertike jooni Alaji Sellu Dalen, sa tertike jooni Sellu Dalen Callo, sista Fatou. Hara a waɗi ɗo un an, a wolaali nde Cellou Dalein Diallo ka vidéoji live. Sister, ko wallahi billahi. A anday, a jiɓoto anndude ko honɗum waɗɗa yimɓe ɓen, wonɓe ma ɓen dada. Parce que luttuɓe ɓen jama konsilira fii ɓen. Hay wolɗa ɗo goɗɗo yennuɗa mo ɓe loppaaka. Waɗan tun jonni, an ar tun waɗana Cellou Dalein vidéo, inna ko kanko waɗanɗa. Wola innde makko, ɗan ko ɗum ɗon, an kadi ko ɗum ɗon jonnuma capacité et valeur ka réseaux sociaux. Parce que vidéo ma mo arduɗa on e mon premier, min hay joni goɗɗo addannooɓe lan on ka WhatsApp mo ka téléphone an ɗo. Ko arɗa expliquuɗa, wi'uɗa Cellou Dalein ko sabu ɓe yahaali fatunde baaben mo. Mi yi'i on vidéo yurmi lan. Min ni, ah, min ni kono hay si ɓe yahaali ɗum hewta mono. Min ni mayde no ka dambugal mo kala, parce que ko ɗum ɗon mi wowli ka ɓerndan, ko ɗum min ni mo yahaali mayde ma, fatunde ma, wata o tigi seytin. Min ni kono mayde no ka dambugal mo kala. Woni ɗum ɗon feƴƴi, nandi vidéo ɓaa tawi partageama, coupama, jonnama valeur, ɗumannama, si selanati ɗo. Yaltuɗa kadi toujours wattuɗa direct. Eti ɗon han uddituɗon page, no yaaruɗon non, créé ɗon page. Ɓay on ɗon vidéo ko on waɗu mo e compte, on filmu mo waɗɗon, accutuɗon, o partage, o heɓi yimɓe waɗi ɗumanni, yimɓe ɓen ɗumanni moƴƴa. Accutuɗa ɗum ɗon, uddituɗon page Facebook, sabu tun dartagol Cellou Dalein Diallo, sabu ɓe yahaali fatunde mawɓe ma, sabu yahaali fatunde baaben ma. Alors, mayde no ka dambugal mo kala. Min si mi maayiraama ɗo, a noddan lan yarlinɗaa lan. Mayde an, a heɓataa mayde mi nodda min na yarlo. Parce que mayde no ka dambugal mo kala. On non vidéo ma yurman, hay jooni mo ka téléphone am, parce que ko yimɓe ɓen ko addanta lan mo kon ka WhatsApp, on hay jooni no ka téléphone iPhone ɗo, parce que hari ko ɗo WhatsApp mi gollirayno on tan. Hari ko menen wonno ka Facebook, ɓay on tan a alaa e Facebook. Donc a waɗi on vidéo ɗo, yimɓe ɓe hi'i mo, yurmaa mo, ɗumanni mo, empêche, jama on ɗumanni, parce que buy hino ɗum ɗon, hoɓɓe metteno ɓe. Jooni non ɗum ɗon fof feƴƴi, uttuɗaa Facebook page, arɗa, matin soir, wowla fii on ka gooto. Matin soir, wowla fii o ka ɗiɗi. Naatuɗon ka RPG, wonaa onon tun wonnoo RPG. Fulɓe njelo wonnoo RPG. Kono ɓen anna on, on yataa ɓen e live. On yataa ɓen no wowla yenna. Ɓinde ɓen tuunaali. Hannde hay ɓe arti ka UFDG, ɓe waaway wontude ɗon. Parce que fii honɗum hiɓe ka UFDG? Parce que ɓe yennaali haa hannde parti UFDG. Ɓe aru ka kala faalaaɗo, si tawi ka Dumbuya faalɗaa wonde hannde, yo wona ka parti Dumbuya. Si tawi ka Cellou Dalein, yo wona ka Cellou Dalein. Si tawi ka Alpha Condé, yo wona ka Alpha Condé. Koko faale ma waɗa. Mo bivi wuurire. Min ɗo ka mi won ɗo. Kala ko mi faalaa ko ɗo mi yahata mi waɗa. Ça me dérange, kono mi yennataa goɗɗo. Jooni non, on udditi page ji. On page waɗi haa Ousmane Ñeeloy condamné à 2 ans. Parce que yurmanno nden ñande, wallahi. Tawata yurmi lan, mi anndaa yo ittir mo. Tawi kadi pelet, yurmi lan, e hino ko kanko onon waɗi, hino ko an woni yeeso mum, parce que an ka debbo. Ɓe inni hay si debbo tawi gorko no yennude, ha tawi an a tawi gorko no yenna hoyre debbo. Sintir tutta feƴƴa, parce que a anndi ko a debbo. Mais arde des fois hiɗa jooɗi, miñan ma no yennude hoyreeji debbo ɗon jani. Huunde kaari ma kaarijo, huunde kaari ma kaarijo, hara an hiɗa takko ɗon, hiɗa jalde. E kori o aduna no waywa hendu, ko no waywa seke sukkara, ɗan si lanɗan ɓuuɓi yoosay. Surtout sa demmini ndiyan, a yi'ata lanɗan, wontay ndiyan. Donc aduna on ko sengo woniri. Na aduna on seke no welani hoɓɓe, no mettani hoɓɓe. Parce que mi ka joɗɗa ɗon hannde, sago ma hannde, wano Hadiya yaltirira ni, ko non kadi an kadi faaliri toon a Ousmane Ñeelo yaltira. Mais Allah, na ɓe sujet gooto, kadi ko gorko, kadi na ɓe sujet gooto. Na ɓe sujet gooto, parce que a innino on nden ñande, na onon kadi ko yenna ɗon ko hiɗon duwa, mais onon on appliyaali ko yenna ɗon ko, parce que onon on yenni, han on ronki ɓe, awa on yennama, kono onon ko honno waɗon application? Parce que hiɗon anndi on alaa goonga, parce que marɓe ɓen goonga ɓay ɓe yennama ɓe waɗi plainte. Parce que ɓe yennama, ɓe anndaa ko no ɓe yennira, ɓe waɗi plainte. Onon non on yennama, ko honno waɗon plainte mon on kadi? Onon kadi ɗon e ɗon, hara on accaali welta. Ɓe yenna on tun waɗon plainte. Portanon ɓen yennuɓe on ɗon plainte. Min ko numinata haray no moƴƴi. Parce que an e sista Fatou Ñeeloy, hannde ka min naali ka boobo, min naali ka yummiraawo. Kono accu ko konɗa waɗde ka Facebook nani. Jooɗo tranquille. Juula toronnoɗaa Allah Ousmane Ñeeloy no hettora ka prison makko. Duuɓi 2 na lebbi 2. Un mois na un jour. Acca argol jonnugol paykun kun créana mo embouteillage beige, himo jombi hannde. Le 13, je ne sais même pas ko honɗum, mo ɓeyngu makko no Europe. Anndi, en fof eɗen anndindiri. Eɗen anndindiri. Accen, no woodi ko woletee goo, tawata no woodi ko woltaake goo. Ko wonɗa innude ɗon himo jombi hannde, mi anndaa le 13, naati ɗo, yalti ɗo, himo jombi. Ɓeyngu makko on no heɓani mo boobo huyre cecce, mo joyti ɗum, ɓe susi ɓeyngu makko no e makko. Argo kadi publia ɗum ɗon e réseaux sociaux, Ousmane Gnelloy, elle est mariée aujourd'hui, ɓeyngu makko no France. Oya no jomba, moodi makko no mari souci ɓeyngu moodi makko. Argol tun wola kan haala ɗon, hara hinaa hay no gasa hay goonga. Accu paykun ko wona ka prison à l'aise, acca ɓeyngu makko, souci gooto no e hoore ɓeyngu makko. Ka, ma sœur. E an kadi hiɗa fiddi goy. Hiɗa fiddi few, walla hiɗa fiddi. Si min miɗo fiddi, an ko nan kada fiddi. Ani min non, min fiddere an nden goɗɗo anndataa sinara ka privé. Parce que mi hannde goɗɗo yal, min goɗɗo wata len miɗo fiddi. Ko ɓe hoɓɓe non no wiide lan ko mi jeliijo, ko goonga. Mi wowlay dero, mi annda honno. Kono non, miɗo fiddi, mais goɗɗo anndaa, mais an kadi hiɗa fiddi. Hiɗa fiddi moƴƴa non, moƴƴa non wona seeɗa. Respectu hoore ma, respecta c'est que visage ma on yalta e piiji affaire kala ko wi'etee hoyre hannde no ɗo. Yaltu yo programme. Yaltu yo programme. Min hara ko min nu Ousmane Gnelloy wattanooki kondan. Ko ɗo mi yalta min ni Fatou. Yaltu wi'a ɓe yo yaafo. Ɓe yaltina kun paykun. An ɓay a heɓi problème a dogaali. E moodi, ta yiɗan hoore ma ɓuttu, hiɗana goɗɗo yiide. Wo ko inna hiɗan goɗɗo ɓuttu, hiɗana hoore ma an kadi, hiɗana kadi mo goɗɗo ɓuttu, neyna gooto ma. No wayi wo ko reedu wooturu yaltuɗon. A heɓi problème Conakry, hiɗa anndi ka, hiɓe ɗaɓɓude ma ka. Est-ce que a suuɗanooki? Honno na Ousmane Gnelloy yalto, yalta, yo lanndo pardon ma, lanndanoɗaa miñan ma pardon? Ɓay hiɗa anndi an ɓe fuɗɗike ma ɗaɓɓutude, ballete ɓe suuɗuno. Parce que min mo innino lan, mo haɓɓino lan haa tokkolan ni hakkunde e Allah. Min nayno an, hay finkaari felli ka hoƴƴude ma yeƴƴitotaako. C'est que a hulataa quoi, ko hakkunde e Allah. Ko ɓay woni ɗon, ɓay deƴƴi, deƴƴi, haa goɗɗo goni, "Hee, ɓe, o suuɗike, o suuɗike." Min ye, min tigi miiji, min o suuɗotaako, parce que o wowli kanko déjà, so o suuɗoto, Allah hollindir mo e problème makko on, ni en min goɗɗo wata huɗaade ɗin huɗoɗi ɗon fof, o ronka waɗde. Min Allah dandu o huɗaade fure ben makko tout le temps, wona kanko hay si ɓe arani mo ka suudu o hulata, tawata toujours si ɓe ari o suuɗoto, o yalta ka leydi. No hersini. Parce que han a suuɗi. Jooni ko miñan ma nanga ɗon pak. He, miñan an nangama. Ɗo alaa ko sorta ɗo, sinaa men jeejuɓe. Nodda mawɓe goo. Wi'a wallee lan mi jeeja o debbo. Fii Allah o accita Usmaani Ñeelu e miñan an. Yandi fii Allah, mo jogii jiwun, e mo jombi, e mo jogii payko e ceccuy. Fii Allah. Wallahi, sa atti no waɗɗoɗaa ɗum ɗon. Min naali kanko, honno, DK o innay awa. Kono no gasa mawɓe makko ɓe ronka, salotanooko. Alaji Bubakar Biro en woniino mawɓe, tawata si ɓe yewtii ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe feƴƴataa e laawol. Ɓe accitayno miñan ma, ka ɓe accitata non. Mais wi'uɗaa o, a waɗataa. Wi'uɗaa onon on jeeƴataa goɗɗo, on tuutataa ñaamiton. Ɓe waɗi paykun kun 2 ans. Fankuɗaa puɗe. Anndinaa ɓe waɗi 2 ans, ko Usmaani Ñeeloy. Tampinɗaa ɓeyngu makko, tampinɗaa ɓeyngu Usmaani Ñeeloy. Parce que si tawi ɗum ko, wonaa non angoy. Ɓeyngu Usmaani Ñeeloy kadi, mi anndaa si tawi hara kan kadi Ñeeloy hari no wela mo. Si naa ɗum min, ka an sa a yaltaali, min mi aray mi yalta, min na he. De ka mi torike ma ko min woni mo ɓeyngu Usmaani Ñeeloy yaafo. Mi torike ma, mi jeejii ma, yaafo lan, yaafoɗaa moodi an. Hara wona on kondanaali mo, mi tuubii Allah, mi ɓurnanii on, yaafanay lan ɓi moodi an. Biro ma kadi watta non. Kono hara an ɓe tewtaaki ma. Hara ɓe tewtaaki ma, parce que a sonjii Usmaani Ñeeloy moƴƴa, wallahi, a sonjii Usmaani Ñeeloy miñan ma. Ko an waɗi han Usmaani soka. Wallahi, sista, ko an waɗi han miñan ma soka. Parce que an a heɓu tun problème mutuɗaa. Suuɗiɗaa complètement. Parce que anndi sa sokanooma ɗon, ko problème. Mais a suuɗike, a soovi hoore ma, a soova kadi miñan ma. Kaso wela, kaso hay 1 mois wela, kaso hay 1 semaine wela. Mais ɓe aray ɓe kellana ma. Ɓen na hiɗuɓe ma. Kala arɗo waɗan ma cœur fii hiɗa yennude goɗɗo. Kala arɗo waɗan ma like fii hiɗa wowlude goɗɗo. Waɗu mo lex bloka ma go'o, retira mo, anndu ina giɗo ma. Giɗo ma on Ko waajotooɗo ma, yewtoowo ma, conseiller ma. Ko on ɗo woni giɗo ma. Min ɗo giɗo am, ko waajotooɗo lan, conseiller lan. Na si mi yennude goɗɗo. Ɓay sa calculi, si mi arino ɗo jooni mi yennii ma. Hara mi yennete woni hoyreeji njani. Min mi yennataa ma aduna, astagfirullahi. Ko woni tun, mi waajoto ma no gasa ñande goore a miijitoto. Inna oo ɗoo, miɗo woowi mo hiwde direct, kono ko woolayno kon fof ko ni, ko addi mi haalino. Sa a jaɓi, a huutori, gollir respect e teddungal, respectoore ma ka debbo fotuɗo, ka debbo merituɗo hannde wallude yimɓe goo. Mi haalino, min ka wonnoɗaa ka Alpha Condé, honno ko honno ɓe Alpha Condé. Hareno hannde, fulɓe buy ko an waɗi sabu ɓe heɓi piiji buy e juuɗe ma. Mais ɗum ɗon fof woni négatif, miñan ma sakkitori prison. Woni négatif. Gooto wi'ata, "Ah, ko Allah e Fatou Gnelloy meeɓi ɗum ɗo. O, ɗe golle an ɗo. Ko Allah e Fatou Gnelloy meeɓi o poste ɗo. Ko Allah e Fatou Gnelloy meeɓi ɗum ɗo." Hareno hannde ko njelu walluɗaa Lagine fulɓe Fuuta. Hareno ko njelu walluɗaa fulɓe Fuuta. On sabu ɗon tun ɗum hareno, wallahi, buy, hareno hannde no respectu ma ka de plus. Mais sabu fus alaa, si na innugo, "O ko yenno, o yennino yimɓe, yennino Cellou Dalein. Yennino." Mi na fii ko yenta Cellou Dalein ko walla mettude. Ko fii ko ya respectu hoore ma seeɗa. Anndi respectugol hoore mum na argol tun ɓorno. Wota jaɓu yennugol. A woni mokobaajo hannde mo duwaaka yennude, mo duwaaɗo waajaade goɗɗo. Hiɗa duwa lan min waajaade ɗo. Si mi yennina, bari pita accu. Ma waɗa direct bari yennugol moƴƴa. C'est très important. A anndaa nde maayata. A anndaa nde ɓe yennuɗaa nde maayata. Hay fus fii Allah e hooti annabiijo. A protégé hoore ma han a fuutike Lagine. A protégé hoore ma han a fuutike Lagine. Ɓay hiɗa anndi an tigiri ari inni, si naa no Allah, haray no nini naa ɗo fewnduɗaa. An tigiri wowli, si naa no Allah, haray nini naa ɗo fewnduɗaa. Jooni no Allah wallii ma, Allah suuɗii ma. A arti, a sokaaka. Ko honɗum waɗata? Protège miñan ma. Accon kadi maƴƴingol ɓeyngu miñan ma, ukka mo e souci, on no jombi wonɗo le France. Ma hay si ɗon faamondiri hara ko wargol tun wola ɗum ɗon. C'est que miñan ma no woodi ko maapini mo. Goɗɗo defataa ñiiri ngiñe rotta ma ɓaawo maafe. Goɗɗo defataa ñiiri ngiñe rotta e ɓaawo maafe. Himo jogi, himo rotti wondi ndi alaa ka ñaameede, o ƴetta wondi o naada. Ɓay na mone jiidira tun. Mo jogii debbo, ma sœur. Mo jogii goɗɗo, accu fii Allah. Honno paykun kun si yalti, o wonda e ɓeyngu makko, ɓe jiidodaade, hino juuɓe ɗiɗo, o heɓanii mo. Ko honɗum kadi, kala e problème, hay si ko wonɗo Amérique, ɗum ko ɗum menen men faalaaka. Menen men faalaaka Ousmane Gnelloy faalaaka. A golli, ɓay a naadii mo ka kaso, ko a inni yo yennu, ko a inni yo waɗ ɗii piiji ɗo fow. Si naa ɗum min, miñan an si fuɗɗi yennude, min ne non, arrête, ta yennu goɗɗo ka réseaux sociaux. Wallahi, wallahi. Tertoɗaa kadi innde Cellou Dalein Diallo. Ɓe waɗaama hannde, o waɗaama ɗiɗi, o waɗaama tati. A faami? Tertoɗaa ɓe few. Kadi ko lutti kon, ko mi ɓeydata ɗon conseilgol menen, enen fulɓe ɓen, e fee Fatou Gnelloy, si en inni en jogitorto mo no jikku makko, ko enen maayata mone. Parce que so yii mone, ko so yii goɗɗo no waɗa huunde tawata pellet, hii, parce que ko enen jonni mo valeur. Ani mi haalino ɗum, mi haaldi, ko enen jonni mo han o heɓi capacité e hoore men. So arno direct gooto o yenni Cellou. Hara ko o goɗɗo kupaali mo, o partageaka, goɗɗo partageali, o naataali e winndugol yenna. Ko honno yennugol goɗɗo e direct ɗum waɗata goɗɗo? Ko honɗum ɗum kutata goɗɗo? Ça te fait rien de tout. Parce que ko an perdi connexion ma jooɗi e ndaarugol o tigi haa winndi. Ɗum o loppaaka e ɗum. O ari o yenni, jonnuɗon mo valeur, o heɓi abonné, o udditi page. O heɓi abonné. Jooɗiɗen ko ɗo en fof en kambuno, wi'uɗen Sénégal, en attaque Sénégal, o naatirta ɗon. Gooto annda honto o naatiri. Innuɗen en attaque Sierra Leone, o naatirta ɗon. Ɗum ɗo fof fii kanko gooto, a inne ɓeyngu président, ma inne président jo, ma inne Cellou Dalein. E men attaque Mali, ɗo on o naatirta ɗo. Men attaque Sierra Leone, ɗo on o rewrata ɗo. Men attaque e Amérique on, ɗo o naatata ɗo. Mi sikka o arti. O naataali Amérique. O naati Amérique. Awa he, jonnu goɗɗo valeur ko tawata oo ɗo siɗa mo mérite e ɗum ɗon. Men baari ɗo, men baari ɗo. Ɗum ko inutile. O ari han o naati. En anndaa e honno o naatiri. O ƴawi e vol. En anndaa kori he, wo bandijo ma on tawi janngo miɗo arande ma. Kono enen ko woni wo ka Facebook ɗo. Menen on janngo men attaque aéroport on nokkel kaari. Men attaqué aéroport on Australie on. Men attaqué aéroport on Amérique. Men attaqué aéroport on la Guinée. On to woni? Ñande mi no mo waɗi direct, mi hersi hoore am. Ko Allah waɗi min mi wolaali ɗum de, kono mi hersuno moƴƴa non. Min ni oo ɗoo debbo waray men. Min ni Fatou Ñeelo waray men e hoore, Fatou Ñeelo e accude, accude. Men suusataa ma. An ka iɗa ka politique, seke ka iɗon kala banten ni moƴƴa sista. Iɗon kala banten ni, accee ɗum, a waray men an. Fatou Ñeelo e waray men. Ko ɗoo Fatou Ñeelo suppiti jooɗii Amérique. Hari men waɗi croix rouge. Aéroport ji ɗi fof men attaque dari. 24 heures 24 men darni garde. 24 heures sur 24, Sierra Leone, ɗum no dari. Mali, men imminino garde ko daro ayna Fatou Ñeelo, ayna président jo, seke men ƴetti, men waɗi président, men ƴetti Fatou Ñeelo, ine, ka réseaux sociaux ɗon mi wota fii mum, naa ko lutti. Seraaji ɗen gooto gooto considéra mo, eɗen anndi ɗum ɗon. Enen ɓe ka réseaux sociaux, men ƴetti Fatou Ñeelo, men ƴetti mo, men waɗi dow. Men ini men attaqué aéroport ji ɗi Sierra Leone. Amérique on o tippataa ɗon. Enen, kon to woni? Hara gooto yaltaa ɗon go. Menen si mi yii Fatou Ñeelo ma yenna Fatou to gooto yennu mo. Imo Amérique. Fii Allah, menen on ɗo so ari Allemagne ɗo. Min on mi accantaa mo. Mi accantaa mo de, haray teddungal ma sista. Ko an non anndi sa ñaam, parce que min mi waawataa mi inna mi attaque aéroport on Sierra Leone e Mali. Mi attaque aéroport on Sénégal. Muta suppitoɗaa Amérique, ara Allemagne ɗo mi accana ma. Haray Allemagne on daɗɗa cippo ɗo de. Ɗo min mi attaquata aéroport. Kono non sen hidi gite ɗiɗi, mi accantaa ma. En wata wonde e leydi wootiri en waɗaali goɗɗum. Onon ɓe Amérique ɓen. Hoɓɓe mo inna, yenni mo ɗo, jonni valeur, France, ala, pa en foppu de. En foppu jonnuɗen Fatou Ñeelo e valeur. O ari o cikkiti Amérique kadi. Anndi non Amérique, har lan hulani mo moƴƴa. Ɓe wini no ɗon on, wallahi ɓe beebinayno mo ton. Sista, accuta ɓe piye. Kono ɓay ɓe piyaani ma han o leer ɗo, ɗuytu hakkille ma ɗen. Ɗuytu, wona tranquille. Wonu tranquille, sista. A tampinii men de, wallahi a tampinii men. Hakkunde Allah a sonjii men, wallahi. A tampinii men fota non. Accu an kadi, accu bonnugol men hakkil. Accu bonnugol men hakkil. Alaa ko men organisaali fendo, fii maa ɗo. Men organisi ɗo hay attaque goo aéroport ji ɗin. Tawa ko ɗon accuɗaa ɓe. Ka hari ɓe ɗaani. Ɓe wonno ɓen nder aéroport. Hari on ɗaani Fatou Ñeelo e feƴƴi? Hari on ɗaani Fatou Ñeelo e feƴƴi? Parce que ɓeyno men attaque aéroport partout. Fii tutta feƴƴu. Ene, Amérique hari fof ɗaanike si jippiɗa. Ñande mino Fatou Ñeelo e kadirete. Ɓay ɓenni ko o hewti Amérique taw. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi noddi équipe goo mo mi immino yo gardu aéroport on Sénégal. Parce que min ko toon mi immino équipe tati yo gardu aéroport on Sénégal. Mi noddi min ni hari on ɗaani o debbo feƴƴi. Hari on ɗaani Fatou Ñeelo e feƴƴi ka aéroport Sénégal, o naati Amérique, o naati. Mi haalani ɓe, o naati, min o naati. Ko honno o feƴƴiri ɗon? Ɓaari men attaque aéroport ji ɗin fof. Jooni a soppitike a ari Amérique. Ko honno aéroport ji ɗin Afrique? Ko inna ko Afrique, menen men fus men annda. Ko honno ɓe kadi ɓe Amérique ɓen jooɗii han naatuɗaa nder ton? Ko honno ɓen ɗon jooɗori han naatuɗaa nder ton? Wattan yila. A wi'i ko Allah wallu ma. Hiɗa anndi ɗum ɗon ko Allah, parce que men imminino gauche à droite garde fii ma. Parce que tawi ko ma teɓɓeɗaa. Parce que hara woni président e hoore amen. Hara wonino président e hoore amen. Tawi ko ma men teɓɓo ma. Accu. Fii Allah. Fii Allah. Accu respecta hoore ma, sista. Hiɗa Amérique, a naati leydi Amérique. Allah waɗi a yahi sonnike men hakkil. A woluno goy. A wi'ino si goɗɗo inni ko bandi, hiɗa ɓuri men kala banteyaga. Wallahi ko gonga. Parce que anndi min mi wawatano waɗde ɗe kuuɗe ɗo. Ka men fuɗɗino attaquude aéroport ji ɗin ɗo, mi panikoto. Kono an, o maƴini men tawnde wootere, o inni men, ɓe inni, o inni yo, oya aru inna o nanngama. Yo, men inni o nanngama ka ɗuma, ka frontière. Men inni voilà, o nanngama ka frontière. Jakka ko nden ñande o wonno buusude, o ara ka Amérique. Ko nden ñande. Ɗon kadi o ƴetti hakkille amen ɗen, o naɓi nokku goo. Nden ñande wo ɓe nanngi mo ka ɗuma, o ƴetti hakkille amen ɗen, o naɓi nokku goo kadi. Han o ari Amérique. Wallahi, sa jaɓi wonu très, très debbo ka a pullo ni. iwataa e maa pullo haa ñande mayɗaa. Maninkaajo yeɗataa ma haa o inna hiɗa ɓurani mo neene makko. Ka a pullo Fuuta, naa a maninkaajo, naa a soosoojo. Ɓe hiɗete non goɗɗo, parce que soosooɓe no hiɗa goɗɗo, pullo, maninkaajo no hiɗa goɗɗo. Mais ta ittu hoore maa, inna an ka comme ka futtuɗo quoi. Respectu hoore maa. C'est que wonu neɗɗo respectuɗo hoore mum. Naa an tun yenni, buy yenni, kono hannde ɗum no wayi, hoɓɓe, ko honɗum woni feƴƴaali ka Facebook ɗo? Ko honɗum woni waɗaali ka Facebook? Ko ƴettugol hoore taƴa jo wallina ka yaasi. Taƴa hoore nden tambo nde ka direct. Inna hannde mi taƴi hoore oo ɗo, min fottuno mi waɗi koora ko mi taƴi hoore makko no hino nde ɗo. Kono ɗo woodi, kono hoyre alaa ko feƴƴaali ɗo. Mais ɗum wa'ino si waɗaali. Ɓere, min, si mi yennino, mi gaynino, feƴƴino, mi aray mi waajo ɗo, ɓe ƴetta, ɓe accepta kadi. Ɓe respecta kadi. Awan kadi wa'u non ma sœur, wa'u non tartoɗaa piiji, tartoɗaa problème, innugol Usmaani Ñeeloy no jombi. Ɓuttinanaa ɓeyngu Usmaani Ñeeloy dok. Ɓuttinan mo, hay si tawi ko kanko ni o jombu, ko fii no jombanto. Miɗo anndi non na goonga, parce que o waawataa jombude ɓeyngu nouveau Usmaani Ñeeloy. Heureuse de mariage, o jombi hannde, wonɗo France. E ma sœur, hay hitaande o timmaali ton taw, sakko inno no lutti hitaande. Kono o yaltira ma poto ɗen ka, kono Usmaani Ñeeloy jombira. Ko hombo e huɗaaɗo jombata rewɓe ɗiɗo ɓe hay gooto e maɓɓe walaa utilisude? An kadi ta ñakki paykun ɓeya kun ka prison. Himo defa ñiiri ngeñe ɓaawo ñaamete, ɗum waɗaaki ma chère. O debbo ɗo no moƴƴi. O acceptude ɗo Usmaani Ñeeloy. Min nalto acceptu, mais yaccu an o yalta ka prison, ɓeyngu makko kadi hara jottindike, hii moodi mum jottindike à moins de plus. Accin ko kon, accu ko konɗa waɗde, sista. Accu. Mi torki ma, mi jeeji ma. Accu, yandi baaba, mi jeejii ma neene. Mi jeejii ma, mi torike no julɗo joɗɗororte. Waɗu respect ma. Allah waɗi a fuutike men. A ari Amérique. Respect hoore ma. Ɗi direct wonɗa yennude ɓe ɓiɓɓe ma janɗay. Facebook, hay Facebook no huli Facebook. Hay Facebook no huli Facebook. Ɗi si ɓiɓɓe ma ɓen janɗi, ɓe yiƴay histoire ma. Ko foti le histoire mawɗo ma yo taw hara ko moƴƴi. Ma hara ko goɗɗo tooñu ma. Ko non ɓuri moƴƴude. Waɗu hakkil fii Allah. Ta yennu hannde kadi ka Facebook ɗo. Ta yennu ka Facebook ɗo. Ɓay nii nii hay gooto alaa ma yennude. Ɓay hari mi hinnay yimɓe yennude ma. A yottoto. Kono nii nii goɗɗo alaa ma yennude. Artu jokka haaju ma. Waɗa direct e ma simple. Waɗa style ma. Style naarugol yenna woni style e goɗɗo. Aru ɓornoɗaa han moƴƴa, ñaama han haara, waɗa direct e ma fan yaa walɗa. Hiɗa Amérique, ɗaɓɓa golle, golla, ko ɗum ɗon addu ma. Na Facebook ɗo ɓe inni ya aru wona Amérique ɗo. Ta jaɓu ara Amérique joɗɗa e Facebook. A taw njelo Amérique fof no dogude e 5 heures yalta. An sa inni ko ɗo dartoɗa, a perdinay tan ma on. A perdinay hoore ma, wallahi billahi, na Afrique ni. A perdinay tanji ma ni, parce que sa inni a tewtoto Facebook, a heɓata fus. A heɓata fus. A gollay, parce que ɗo, hay siɗa heɓude milliard ka Facebook ɗo, si ɓe jonnima kaydi Europe, hiɗa duwa gollande kaydi ma ndi. Hiɗa duwa gollande kaydi ma ndi. Hiɗa yoɓa taxe ka Facebook ma. Mi yedda. Inna a gollata, parce que ko wonɗa ko heɓude ka salaire ma on, ɗum ɗo yoni ko arrangera ɗuma piiji ma ɗi. Mais kaydiji ma ɗi ɗa duwa ɗi gollande. Ɓe jonnirtama ɗo kaydi fii ya waalo ka suudu maɓɓe ñaama. Ɓe wernirtama ɗum ɗo. Si a ɓe jonnima ɗo dos ɗuma papier, ko ma gollana kaydi ma ndi. Hay si ɗa heɓude milliard, mais ko ma ɓe anda hin kaydi ma ndi no gollude. Ɗa duwa gollude. A duwa gollude mawɗo. Tertoɗa Facebook, ka debbo fotuɗo ɗa dari. Kono a bonni hoore ma. A bonni hoore ma. Few, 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 few. Wallahi billahi, a bonni hoore ma. Accu ɗum. Yimɓe ɓen ni ɓe portan ma plainte. Ɗum ɗon fof ma pinama. Hiɗa yeli, a yiltotaako la Guinée aduna. A yelaaki ɗum. Donc, accu ɗi piiji. Respectu hoore ma. No fof no woɓɓe respectir ma non. Buy no hiɗe ɗa waɗde erreur. Hara ko fulɓe, hara ɓe faala ittude mo on erreur. Mais sikka ko ayɓe ma. Joɗɗoɗa ɗuma wuula ɓarindoɗa ɓe ma ɗumannoɗa ɓe. C'est pas comme ça. Kala arɗo waaji ma, hay so o yennete woni, hara o waajoto mo, o yennete woni. Respectu mo, ko hiɗuɗo ma, ko hiɗa mo. Surtout hoɓɓe goo, ɓe yewtirte fii ya accu. Accu fii Allah e hooti annabiijo, mi jeejii ma. Accu. Jokku haaju ma. Accude Sellu Dalen e politicien yaagal mum. Jokka programme ji ma. Fii Allah e hooti annabiijo makko. Fii Allah. Nini ko en feƴƴino tan Alpha Condé. Nini ko tan Dumbuya wona. A nani fii Allah terto. Accir ni problème Facebook, accir ni hoyre Facebook, accir ni yennugol, accir ni ɓarindagol, accir ni argol tampina énergie ma ka réseaux sociaux ɗo. To juulaa toroɗaa Allah no miñan ma hettora. Ko juulɗaa toriɗaa Allah wo miñan ma hettoto. Mi torike ma, mi jeejii ma. Alaa ko ɓuri taguɗo on. Karamoko ɓuraa Allah. Juulu toroɗaa Allah miñan ma yalta. Hara a yennaali hannde kadi. Waɗaa vidéoji maa ɗin, waɗaa débatji maa ɗin, waɗaa kala ko tawata no moƴƴan ma. Tertoɗaa yennugol. Hunduko nafataa goɗɗo ko yahata. Hunduko alaa ko nafi. A yennataa ɗo han ɓe ƴetta diplôme ɓe jonne. A yennataa ɗo ɓen hannde oo ɗo nooten mo ko neɗɗo yennoo wawɗo yennude. Ousmane Gnelloy wi'i kanko woni défense sur Facebook Alpha Condé, un jour. Ɓe jonni mo diplôme, parce que ko non wi'irten. Ɓe jonni mo diplôme. On diplôme, ko honto hannde o woni? Mo ka prison. Ko diplôme wona wolede fii mum. Kaa ko no hettira hoore makko. Accu. Accu. Accir ni yennugol. Terto ɓe politicien ɓe. Ta fii aduna ta perdine tan. Hiɗa jiiɗi mari ɓiɓɓe. Yo ɓe anndu an kadi ɓe hiɗi yo ya nawye hoore maɓɓe. Accu. Accu. Fii Allah. Nan, mi torike ma, mi jeejii ma. Accu bonnugo énergie ma, ok? Si tawi Ousmane Gnelloy jombi, heureuse de mariage, kono haray on sonjii ɓeyngu makko. Kono yandi accu neene fii Allah, mi jeejii ma. Accu bonnugo énergie ma ka réseaux sociaux ɗo, yandi giɗo. Yandi fii Allah, Fatou Gnelloy. Yandi mi jeejii ma, accu. Maapo e hoore ma, haray waɗi ɗo 0h43. Ko waɗi mi ari jamma, sabu kun vidéo on ɗon juste. Ɗon anndi piiji buy mi yaajaaka. Mi seke, mi yi'ataa mo waɗi ɗo goɗɗum, mi ara e makko, mi yenna mo. Min mi yennataa mo. Ko woni ko neɗɗo mo mi duwaa, miɗo waawi mo yennude, parce que ko neɗɗo an, ko pullo, la waawi mo yennude so o waɗi erreur. Mais mi heɓaali on éducation ka réseaux sociaux mo mi yennanta. Mi alaa on éducation yennugo réseaux sociaux. Mi yennay non, kono sago an, naa ɗo goɗɗo anndatammi. Hay goɗɗo yenni lan ɗo, mi jaabotaako, hiɗon anndi. Min, mi yewtita, ko ɗum kala mo mi tawi oo ɗo ƴettaa lan, mi hokkataa ma tan. Mi waajike kadi yimɓe bus yennaynooɓe ka Facebook. Mi waɗiino vidéo, na première fois, mi waaji buy. Awa an kadi ko non mi waajorto ma, accu. Wonu tranquille, terto politicien ɓe ɓen Lagine ta ɓe waɗane, créane problème, tawata yawgol ka ma, ko sabu haray hunduko ma kon waɗata hannde a waata yaade ka mon, tana waɗa ɗon tawata ɗa mérite yahugol, ɗa mari droit yahugol, tawata ɗum, sabu ɗum ɗon a waata yaade. A anndataa problème, han jour, han yaha tuusa, hara an a weggitiino yaha Lagine ɗo. Goɗɗo waɗa ma kip, hara a heɓi problème. An a weggitiino goy anndi neeɓi waɗi duuɓi ɗiɗi jooni gasi. Maa bono ɗum ɗon effacire taw, programme ko ɓe ƴettan ma décision ton fof taw, maa bono ɗon ittire. Jokka saa'i, golla ɗaɓɓa mbuuɗi ma ɗin. Allah addi ma Amérique, parce que an tigi ɗa woli ko Allah, ko Allah wallu ma. Ko Allah wallu ma. Sa a nangano Lagine, e haray no hannde ɗa yurmi. Haray no hannde biro ma no yurmi. Haray no hannde Ousmane Gnelloy no yurmi. On ɗiɗo kala prison. Haray no hannde ɗo yurmi. Watta yila. Sa jaɓi. Sa jaɓaali, kontin. No gasa ñande goore a accoye. Kono ko min tama ya accu. Terto problème. Réseaux sociaux no woni grave. Mbuuɗi hannde ɓe ɗaɓɓude no ɗaɓɓi, hoɓɓe no heɓude mbuuɗi ka réseaux sociaux. Créer page ma on ara ɗaɓɓa mbuuko e maako hara ko hoore respect teddungal yaha nata wala. Point final. Tituɗa politique yennugol o ɗo, yenna o ɗo, ɓe créana ma tun embouteillage. Fii Allah, mi jeejii ma. Haray, si o message an ɗo non mettiima, haray toujours a yaafoto. Yande mi jeejii ma, sister. Mi yewte tun fii yo moƴƴu, na fii yo bonu. Ko fii yo moƴƴane. Accira sabu ɓiɓɓe ma ɓen. Hara a yennaali. Na sabu an, na sabu goɗɗo. Accir sabu a ɓiɓɓe ma ɓen. Respecta ɓiɓɓe ma ɓen. Hiɗana ɓiɓɓe ma ɓen. Hara a yennaali Cellou Dalein hannde kadi. Tertuɗa fii Cellou Dalein few. Fii Allah. Ɓay ɗa anndi ko ɗon woni problème buy, tertoɗon on côté ɗon. Kala ko tawɗa o côté ɗo, pele sa tuusi ɗo wonande ñakko e kata, potto. To ɗaɓɓan hoore ma kata e malheur, ma sœur. Wonu tranquille. A nani? Sa jaɓi. Sa jaɓaali, konti. Wallahi, hakke goɗɗo no nanga goɗɗo. Hakke sa yenniɗo, a yenniɗo Sellu. Si hakke maɓɓe nangima, a sikkay ko menen woni waɗi karamoko yagal. Hara wonaa min, ko hakkeeji ɗin ɗuuɗi. Allah itti ka bawgal mum yottani Sellu Dalen. Tawa ko goɗɗo wawata ma defude problème Amérique ɗo. Problème Europe non, yo Allah dande problème Europe. Yo Allah dandu goɗɗo problème Europe. No ɓuri problème Afrique double. Na gootum. Europe affaire ala. Afrique affaire no mbuuɗi. Si mbuuɗi no woodi, sabuuji no woodi, affaire no woodi. Europe ɗo ɗum ala. Allah dandu goɗɗo masibo Europe ɗo ma problème. Fii Allah accu. Sa jaɓi. Sa jaɓaali, kontin, accu. Accu ko lekki. Jooɗu toronoɗaa mi ñamma Allah yo yaltu. Tertoɗaa e nugol on yo no jombi. O jomba hay e bimbi. O jomba hay e bimbi. Maƴingol tun e ɗuma kadi. Moodi, ɗum ɗo no wonni problème. Vraiment. Haray on jaaraama. Donc, haray en, honno en janngo, jiwo anndi en haali kadi fii ɓe juuɓe tiirotooɓe ɓorto adda. En haalino fii ɓen ɗon gasa. Haray jiwo ni ni no heɓi problème fii ɗum ɗon. Jiwo ni ni no heɓi on problème. Janngo mo duwa, ɗum ɗon no duwa yewteede ɗo fii mum, no problème on yaari non. Allo? Allo? Oui. Oui, Hajji, on manque? Eh. Tana wallahi mun ɗon e jam? Jam tun, alhamdulillah. Ɗen e direct nan? Ah, ok, ok, machallah. Yo Allah ɓeydan en kisal ngal. Miɗo jentiiɓe direct, mi naɓi man ɗon ka almato kono. Yo Allah jaron waawal ma sukkude ko ɗum waɗi. Hay so ngabte ɗum ɗon, kam won ɗo ni no niɓɓiti quoi. Ko e hoore laawol men woni. Ok, ƴettaali. Ah, ɗon e jam, mi nani ko ɗon yo ɗo waajaade musiɗɗo meɗen o, yo uytito. Yo accu. Yo accu, kono non mi sikki no woodi waajateeɓe yo accu hara ko nanooɓe. Hannde wanaa hannde o fuɗɗaa wonande. Tawi hannde banndiraawo amen, son banndiraawo amen debbo dogi yaltiri ni e nder leydi Lagine, tawa ko kuulanaaɗo e nannge mo aduna Allah fof waaji nananaali hay gooto. No jokki haa jooni no waɗde ko watta kon. Haa jooni fof wowli yo deƴƴu omba hunnduko makko. Kanko haa jooni o waawaali heɓude mo heɓɓira hoore makko. Haray waajagol oɗo mi sikkaa ɗum ko ko yaawata naatude. Kono non hatta kon fof kon sonnaaɓe hatta ɓeyda non mo, yo watta yila. Parce que sonnaajo wonɗo e dewgal kan ino anndi ko annduɗo ko faala, no anndi ko yewta ɗimmoojo muuɗum, si ko annduɗo ko faala. Si tawi non hawri ko mo anndaa ko faala, wowla ko wowli o, kono hannde o sonnaajo ɗo, o ɗo hannde si tawno hara buy no nanayno kulal, hanno leñol pullo Fuuta no hersi ɓuri ka hersi hannde. Ɓay enen pullo hiɗen hersi hannde, enen pullo Fuuta. Si tawno hara jamaanu nanayno ko wolayno kon ɓuri ko woni e wolde ka porto kon tawata ko no faltaade. Hanno wanaa ɗo fewndi ɗen. Hanno ɗe leeli ɓuri ni. Kono sa yi hannde miñan makko no jogoraa ni hannde ka men ton ko hunnduko makko. Parce que buy e wonnooɓe parti maɓɓe o yenni. Kono ko kanko miñan makko hannde woni ko falaa, deƴƴi hokku kadi ngiiru ŋaañotaako. Fulɓe buy no ka RPG. Fulɓe buy no ka RPG. Kono ɓeya ɓee ɗiɗo no yenna. Ɓen nayi ɓee ɗo ɗiɗo feeti. He ɓee no yenna, a sikkay mi naa to mi woni. Hara ɓen wonɓe ton no heɓude salaire no gasa e ɓuri ɓe. Naa hay no gasa de. Tawa ɓen no mari poste ɓuri ɓe. Kono ɓen alaa yennude. Ɓen no jokki business no heɓira kun mun kun jokka saa'i. Ko ɗum woni mi sikki neɗɗo politicien yaagal. Ko ya heɓu, ko ya jokku fii ya heɓu kun maa kun si resi si heɓa poste maa on ka. Ko ɗum ɗon politique maɓɓe on hino manki, ko waasere needi ɓe woni e yeeyude. Ko ɗum ɗon na politique ni, ko politique ko waasere needi. Parce que mi heɗike vidéo makko gooto, ka o dari himo yenna musiɗɗo meɗen gooto, wonɗo ka réseaux sociaux ɗo, blogueur gooto, Big Soul. Haray mo jama on fof geli hannde. Na mo jama on filoto fii mum, mo adresse ɓen o wowla ɓe yenna sonka. Anndi tigi tigi on goɗɗo ko kanko hokkata hoore makko respect. On mi ndaara e vidéoji makko ɗin fof ɗi o arata o yewta fii Fatou Ñeeloy, ɗi o yewta. Kono no o yewtiri non e no oɗaari jaabori mo non, wanaa gootum. Mi anndaa si tawi hawri buy suivi on vidéo ɗon. Mi yi'aali on no. Awa, no ari no jaabori on ɗon, e no yenniri groupe maɓɓe on, tawata ɓe meeɗaa mo yennude, o yenna ɓe. O wowla ko wowli o, ko miñiraaɓe makko, woɓɓe worɓe, woɓɓe hara ko potiraaɓe makko, o ara o yennira non. Hannde o alaa mo acci. Si goɗɗo yenni Cellou Dalein hannde ko Pullo Fuuta fof o yenni, parce que hannde minata ko haani jogaade Lagine, kono hannde Pullo Fuuta buy hannde no acciti gite mum, acciti hakkille muɗum e Cellou Dalein fii yo laamu Lagine. O yangani, o yangike fii laamu. Ko mo aduna Allah on fof teddini. Si tawi noon goɗɗo gooto e men, gooto e men ɓiɗɗo Pullo Fuuta gooto darike yenni on ɗon, haray ko hersingol leñol Pullo Fuuta o woni. O leñi on Pullo Fuuta woni hersinde, o hersina hoore makko. Kanko kan o jippi ka haa gasi. Kala ka yiɗa goɗɗo no yenna, anndu Allah cippini fii makko. Taw fewndo ko aldaa e iman, marɗo iman no woodi ko yaltata e hunnduko muɗum. Karamokooɓe ɓe wi'e goɗɗo si tawi no waɗde zina, ou bien no yarde beere, ou bien no waɗde piiji bonɗi, fewndo saanga ko watta ɗon, haray imanu alaa e makko kanko. A waawataa noon yewtade goɗɗo mbo aldaa e imanu haa o faamana ma. Ko torotoɗen Allah ko yo Allah yiilu mo, o yilto. Amiina. On faami? Ɓay na laɓi o watte o hirse. Ko torotoɗen Allah ko yo Allah yiilu mo, o yilto, o annda ko woni kon ko e ella moolanaaɗo. Amiina. Kono noon ɗum ɗon kadi ko kala ko faamata ɗum hoore makko, na ko wonɗen e wolde ɗo ko ɗum jama o hannde wowli. Alaa mo wonnaali Faatu Ñeeloy. Alaa mo yetaaki Faatu Ñeeloy yo ɓuytito o deƴƴa. Kono ñande fini weeti o hoyi mo ɓurti jabbude. Yo accu. Hannde o dogi, o dogi, o yalti e nder leydi Lagine ndin. Kanko mandi ɗum ko e ngorgu jeyaa. Ɗum ko défaite makko non. Kono Fall. Suuɗagol yalta leydi hagane, yalta e leydi janndi, daro e wowlugol fii yimɓe leydi, ɓe yenna kadi lamɓe leydi ndin kadi. Allahu akbar. Allah no muññi dey nani ajjay, yo Allah reenu en. A kono a ɓe mi jonna o ɗo goɗɗum nani o faala ɗo mi jonna mo faala ka bega. Suufu ɗo. Hey, continue no. Wallin ɗon. Ɗo tigi tigi on waajagol oo ɗo hannde, min mi yi'aali hannde ɗen marani ɗum ɗon tan. Ko kanko duwa jooɗaade hannde, o ndaara taw ko sonki kon fuu nafaali fus. Ɓe letti ɗum. Kanko duwa waajitaade. Si tawi noon o waajitaaki, aroy ñalaande nde o waajitoro. Wallahi. Nde o waajotoo hoore makko, tawa noon o heɓay ko waajoo mo. Ko so o fotti e goɗɗo on fu bonni fii makko, maa fu simo hunnduko. Ha, ko non ñande o anndata. Ɓay woɓɓe miɗo anndi, si on fotti, wallahi ɓe piyay o tigi. Kono non, ɗo innugol ɗo piya mo ɗo tigi, Allah no waawi kañum ƴettude mo nde wootere, holla mo ɗon, adda bawgal, ko itta ka bawgal muɗum, holla mo piiwu gootun ko anndanɗaa hoore ma, ombay hunnduko makko ko. Est-ce que on faami? Ombay hannde, honto laaminooɗo Lagine on hannde? Alpha Condé, honto o woni hannde? On no jooɗii Dubai hannde, no jooɗii, no deƴƴi, hokku no fanki. Hannde ko heddiiɓe fof no jooɗii Lagine, ko si tawi ɗo goɗɗo ara laamu, naa kanko laamitoto en aduna. Ko fii on wonno e sonkirde ga. Miñan makko dardi on ɗo yenni Sellu. Hannde ɗum, hajje tigi tigi fii famille ɓee ɗo ko woltaake, sifotaako, sifotaako oo ɗo. Sifo débat fii oo ɗo. Mi yiɗaano naatude e ɗum hay kono, ko e wattan daliila. Yo Allah daan subhaanahu wa ta'aala wallen o yiilo o heƴa. Kono si naa ɗum o ɓurta e bonnude. O ɓurta e bonnude. Parce que si ɗo si jibini no hulɓini o taw wattu ɓiɓɓe ɓen no wa'i non. Ko ɗum ɗon hulɓinori. Ko ɗum ɗon de ɓuri. So o jaɓi yo accu. Eyo. So o jaɓaali yo konti. No metti fii seeɗa. Awa, on jaaraama buy. Jooni si mi gayni, mi okkitay jooni message mon ɗi na? Awa, ok. Jaaraama. Donc, ɓee ɗoo noddino lan, kono oɗo faalaaɗo. Mi accita on, en kiikiiɗe, en janngo si Allah jaɓi, parce que janngo eɗen mari ɗo, sœurjo men no heɓi problème, o addani goɗɗo photo nul. Jooni non, on photo no waɗde problème seeɗa ka privéji ni ni. Jooni ko janngo tawa ɗon e on sujet photo arata explica parce que no juuti. Mi waat, seke si no juuti, hara kadi no waɗi fom ɗuma, tawa no anndi affaire photo nul, no woni grave. Donc, o faala arde o yewta. Anndi mi inniino on, yo on accu ɓortanagol, addana goɗɗo distance, surtout hara ko Afrique on, anndi si ko Europe. Exemple, a waɗii ɗum ɗon, a naɓanii goɗɗo, hiɗa waawi mo portande plainte si tawi hiɗa anndi mo naɓanɗaa. Hara ko Europe ɓortiɗaa, naɓanɗaa goɗɗo. Hiɗa waawi porta, o ƴetti ɗum, o feƴƴini, hiɗa waawi portande mo plainte. Si tawi ɗa jogii no naɓirɗaa no, hara anndi ko kanko naɓanɗaa, wonaa goɗɗo naɓanɗaa, on naɓani goɗɗo. Mais Afrique, mo ɓortanike ton de goɗɗo addi, mo ɓortanike ton goɗɗo addi ka honno addaniima. Alaa preuve, alaa ka yahata wullitoɗaa, parce que ko an ɓorti sabu 50 euros, sabu 100 euros. Mi haali an, mi ronki en accu ɗii piiji. Yen accu ɗii piiji, ɗii piiji ko masiibooji njano. Hay si ko moodi maa no hulɓinii hannde, itti e sikke hara ko goɗɗo mo a anndaa. So on haɓii, mo waawi ƴettude ɗum fof naɓa partage. Naɓa partage. Accee, fii Alla e hooti Annabiijo, accee. Mi torike on, mi jeejii on. Accee, mi jeejii on. Ok? Fii Alla. Yandi. Ɗon anndi ko mi wata on haalande kon, waɗee. So on jaɓii ko moƴƴanta on kon, suɓee ko waɗon. Geron ko waɗon, ton jaɓu gorko. Convaincant on, waɗu ɗum ɗoo, waɗu ɗum. Non. Accee ɗum. Fii Alla. Yandi mi jeejii on. Mi torike on, mi jeejii on. Aw. Haray ko maman de pauvre, mi anndaa kon no ɓe wi'ata mo. Mi waɗanii mo message ɗoo. Si mo faala, yo jaɓu. Si o faala, yo aru e janngo o ukka conndi ka Facebook. Haray ko sey goɗɗo fotti e makko. Ɓay miɗo anndi, si goɗɗo no waawi maksaade ɗo, o fotta e makko jemma, o bantoo mo. Ma o, yo accu de. Mi fanki. Hakkunde e Alla. Haray ko ɗum. Donc, en janngo. En janngo, si Alla jaɓii. No gasa, à partir de l'heure hombo de min haalduno, est-ce que na 19 heures ka 20 heures? Mi anndaa si ko entre 20 heures min haaldi, kanko gorko on ara o explica ko honɗum o bandiraawo men debbo heɓi ɗo e fee kanko e goɗɗo. Photo ko o ɓorti, o tiiri, o addani goɗɗo. Haray kala kadi hiɗen duwa yewtude fii ɓee ƴetteeɓe image debbo addane han gayna, ƴetta ɗum naɓa. Siɗa anndi fii o tigi, dépose innde makko nden ka gendarmerie. Dépose fii makko ka gendarmerie. Ƴettu mo, déposa mo ka gendarmerie direct. Dépose mo ka police. Parce que ko kanko inni ya addan mo. Sa addanii mo, a anndi ko kanko woni hombo. Waɗu hoore ma neeru neeru, annda ko kanko woni hombo. Déposa kaydiiji makko, déposa fii makko ka police. Eh, mon Dieu. Onon kadi. No hulɓini yam. Haray pati acciti on, miɗo arde. Donc, c'est ça. Compte an goo no boni. Compte an goo no boni. Compte an Facebook ko bari bantingel on, mi waata naatude e makko. Donc, haray mi acciti on en janngo si Alla jaɓi à partir de 20 heures. Nouveau dossier goo no ari e an, no ɓuri o mo o feƴƴuɗo ɗo hanki. Billahi wallahi. No ɓuri o feƴƴuɗo ɗo hanki njaka. Wattanen yila de. On fait très attention. O waɗɗo ɗo hanki njaka no waɗde plus. Min mi annda. Min miɗo siga ko ko waɗi ɗe hesum. Jaka wo, min ko jaka ɗum no waɗde waɗɗito kadi. Goɗɗo tawa ɓeyngu mum ko reedujo. Min mi annda. Ɗum no waɗde waɗɗito. No waɗde waɗɗito. Haray ko ɗum Mariam Diallo Sow. Caméra ala, chérie. Caméra ala. Donc mi accitay woni kadi niɓɓi. Kumba janko lendi. Sago e nayi lendi hewtumi. Sago an ko e wonu dimanche, samedi tun. Wallahi. Ko ɗum aday ɗaɓɓude ɗo pays ko yahata foto ɗuma. Fijoya seeɗa, no foto yo, no yahde ndaara si ko Sierra Leone, ma ɗum Sénégal. Mi yaha mi fijoya seeɗa. Wallahi, sago e nayi lendi hewtu. Sago chaque jour ko wonu samedi, dimanche. Samedi, dimanche. Samedi, dimanche. Sago am min, point de vue on. Sago on ɗon tun wonata chaque jour. Samedi, dimanche. Samedi, dimanche. Hara lendi no, na yo hewtu. Parce que haray fota quoi. O tigi yahay ɗo. Eh Allah, eh leyɗe Portola. Leyɗe Portola, ça nous fatigue de. Janngo e haray en janngo, en adda e nouveau dossier. Anndi wo wowloowo goonga hulataa haala ka. Wo sonndu jooraandu e maakiti hulataa sooru saara. Voilà. Preuve yo woodu tun. Si preuve no woodi, min mi hulataa ɗum. Mais si déjà si waɗi pam, mi waltoto ma. Nodda, mi nodda. Kono non si preuve alaa, addantaa lan ɗoo sujet. Bari pita, salli ala Muhammadu, naati ɗoo, yalti ɗoo. Si min ni honto seede ko waddi on kon. A innaaliino ɗoo. Mi feƴƴinta. Parce que hara si waɗi pen, mi wallitoto ma, mi yahay. Si ɓe noddi lan, mi noototo ko mi seede. Seede soketaake, seede ko preuve, ko preuve. Je suis là, je suis preuve. Miɗo, ko woni seede ma. Mi yahay mi wallito ma. Kono mi waawataa ukkude conndi, tawa mi anndaa hoore e binnde. Mi ukko ɗum conndi, wona problème. Je peux pas. Kono si ɗa mari preuve, wallahi, si tawi ko ko duwa feƴƴude, ɓay buy no adda hara mi feƴƴinta. Kono si ɗa mari preuve, en ukkay conndi. Ɓe nodda lan mi nooto. Ɓe nodda lan mi nooto. Mi yaha ɓe hiƴammi. Min na ko non woniri, o arno ko ni min yewtiri. Ko ɗum ɗoo, hino ko addanno lan kon seede on. Kono si preuve alaa, mi alaa e ɗum. Goɗɗo Facebook sokataa lan. Ɗoo, ko fija jala. Si o sokii lan, haray mi soofidaama. Ɗoo ko en fiju jalen. Si fiju ndaari jaleeɗe feƴƴataa ɗoo, wayn, ok, on bouge, on décale. Kono non mi wata on wi'ude. Kala marɗo preuve mum, seeɗa, ko waddi mo e goɗɗo, tawa ɗum ɗon duwaaka wattude. Fii ta heɓu hoɓɓe. Noddee lan, je suis la maman de célibataire. Maman de célibataire. Dewle ɗe mi futtoto ni, mais hara suumayee on maayi. Parce que nini la yeeyde. Maman de célibataire. Mi aray nini ko ɗum ɗon. Haray on, ay, on, ay. Wana o débat mo waɗɗen hanki mo yawɗo ɗumanni. Mi landoto question ustaasi ɓen e samedi, inchallah. Mi landoto ɓe question, ɓe réponda en non, ok? Ko honno, si ko ɓe oɗo tawi moodi makko ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo, e ɗum ɗo. Si tawi ɓe wonay ɓeyngu makko, e si wonta ɓeyngu makko, inchallah. Haray ko ɗum ɗon. Salli ala Muhammadu, Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haray mi acciti on. Andi ko miɗo ɗuuɗi, he, miɗo wowli de. Wallahi, mo wata non wolde wurata ka aduna ɗo. Ko ɗum mi yiɗo hande fewndi. Sa wata wowlude, a kala bentinnaaki, a wurata. A duwa ƴaggude gite kala bantinno. Ha? Andi kala banteaga na wattugol conci hesi. Ma ɗum mantora piiji. Ɗum ina ɗum. Ko hunduko ma kon e hakkille ma ɗe woni goɗɗo. Haray ko ɗum. Mo yeeyay kadi waaway haala. Sa waawata haala, a waata yeeyde kam. Ko ɗum de. Sa waata a waata haala, a yeeyata. Ko yo tigi waawu haala. Haray ko ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Oɗo o signalino la yo mi ɗanninan mo ampoule nga salon. O waalo o daway. Haray mi accita on. Jooni Mariam Diallo Sow. Ɗa waawi lan noddude ka privé. Ok. Mi yiɗo commentaire ji buy, mais mi considira quoi. Na fii non onon min nani mi considira. Considira woni fii programme on ko ɗum waɗi. Andi ko ɗum mi haalanto. Haray. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On jaaraama. En janngo. À partir de, préparane, à partir de 20 heures. 20 heures, haray ko nouveau dossier wonɗen addude. Inchallah. Assalamu aleykum.